Дорооболорун күндү көрөөччүлэрим! Мин билигин киһиэхэ атын кут, атын киһи кута киирэн ханна дьайын сөбүн туһунан кэпсиэҕим. Барбыт дьоннор бу сиргэ төннөн кэлэн дьоҥҥо дьайааччылар. Наһаа да оннук маассабай буолбатар, оннук тахсаллар, оннук киириилэр. Холобура, талааннаах ырыаһыт кута кэлэн киирдэҕинэ киһи наһаа үчүгэй ырыаны айар. Биир ырыаны айар. Ол кэнниттэн биир да ырыаны айбат. Дьэ ол ырыата норуот ырыата буолан тарҕана сылдьар. Оннук биир ырыаны айбыт сахалар сүрдээх элбэхтэр. Биир эрэ биллэр-көстөр ырыаны айбыт. Оттон киһи бэйэтин кыаҕа буоллаҕына, бэйэтин талаана буоллаҕына, ол киһи элбэх ырыаны айар. Холобур, Аркадий Алексеев курдук, Ноев, Валерий Ноев курдук. Ол гынан баран биир ырыаны айбыт дьоннор бааллар, аатырбыт ырыаны. Ити кут киирэр. Урукку ырыаһыт кута киирэн айан тутан баран хаалар. Итинник киирэн айымньы суруйтарбыт, ырыа суруйтарбыт түбэлтэлэр үрдээх элбэхтэр. Дьэ ыраата барбакка ити аан дойдуну да ыллахха ити «Унесенный ветром» диэн аатырбыт Америка кинигэтин дьахтар суруйбута бу биир эрэ кинигэни суруйбута уонна хаһан да туох да кинигэ суруйбатаҕа. Ити аата киниэхэ улахан суруйааччы кута киирэн биир кинигэ суруйтаран баран тахсан баран хаалар. Дьэ улуу Шекспири ыллахха эмиэ олох биллибэт киһи эмискэ баҕайы дьэ ити пьеса бөҕөтүн суруйар. Гамлет диэн, Отелло диэн уонна эмискэ бу киһи суруйбат буолан хаалар. Ити эмиэ улахан улуу кут киирэн айан тутан баран тахсан баран хаалар. Ити көстүүтэ сүрдээх элбэх эппитим курдук. Ол гынан баран киһиэхэ аҥардас ол айар-тутар киһи эрэ кута киирбэт, холобура, ханнык эрэ улахан баайы баттала бааһа көрөр киһи революционер кута киириэн сөп. Оччо бу киһи эмискэ баайдары кытта охсуһан барар. Ол ити Манчаары Баһылай курдук. Манчаары Баһылайга ханна эрэ улахан революционер кута киирбитэ. Ити Степан Разин дуу, Емельян Пугачев дуу курдук кут киирдэҕинэ киһи дьэ итинник буолан охсуһан барар, айдааран барар. Биһи улуу убайбыт Ойуунускай билигин анараа дойдуга баар. Ол гынан баран дьэ кини бу сэбиэскэй былаас туругурарын туһугар туох да сүрдээх күүскэ охсуспута. Баайдары өлөрдүү абааһы көрөрүт. Аҥардас ити хоһоонноруттан да көрдөххө, баайдарга баспытын биэриэхпит кэриэтин харса суох санаабыт халлааны хамсатыа. Умайар эргийэр, күлүмнүүр күн иитин халыйар хааннарбыт уулларан уматыа диэн. Итинник тыллаах-өстөөх киһи этэ Улуу Ойуунскай. Туох да олох баайдары өлөрдүү абааһы көрөр этэ. Бу манна мин холобур курдук бу кинигэттэн кэпсиэхпин сөп. Олунньутааҕы революция кэнниттэн Таатта киһитэ Хоочугур Өлөксөй уола Былатыан Һэлэпсиэп куорат хара үлэһиттэрин батыһыннаран уобалас мунньаҕын киирэн баран ыһан кэбиспит. Батталы хамнарар, бар дьону абырыыр дьүүлү дьаһалы ылбатыгыт диэн этэн-тыынан туран Тойоттору үлтү үүрэн мунньаҕы ыһан кэбиспит диэн сурах Тааттаҕа кэлэр. Ити олунньутааҕы революция кэнниттэн. Дьэ бу санаан көрүҥ, 24 саастаах киһи киирэн пресса мунньаҕын ыһан кэбиһэр диэн. Иккис түбэлтэ. Былатын Силэпсиэп дойдутугар тахсыбыт. Ону быыпсай кулуба көрсөн мөхпүт. Таҥараны билиммэт, тойону ытыктаабат олус ордуос оҕо үөскээбит үһүгүн диэн хомуруйа саҥарбыт. Былытыан күлэ түһэн баран, «Эй, эн баҕас хаһаҕын имэринэ-имэринэ, балаҕаҥҥар сүгүн да сытыйан сыппакка, тоҕо манна кэллиҥ, лээбиргии тураҕын? Хоҥ мэйии эн кыайан баһарар дьаһайар кыаҕыҥ манна суох» диэн этэн чаҕылыннарбыт. Бу улуус кулубатын эдэр киһи да, сүүрбэччэлээх киһи маннык саҥара диэн туох да сүрдээх былыргыга баппат дьыала. Оннук кини харса хабыра киһи этэ, Былатын Ойуунускай. Онуоха кулуба олус дьулуйан куттанан, эппэт кэлэҕэй буолан дьиэтин диэки дьаадьайа турбут диэн бу таатталар кэпсииллэр. Ити курдук сүрдээх күүстээх аналлаах киһи этэ улуу байбыт. Бу холобура Маннык хоһоонноох: Аар татай алаата оҕолоор, Аан ийэ дойдубут үрдүгэр, саха хамначын иннигэр сардаҥалаах ааны аһаарыбыт, күүрээннээх мөккүөрү күүрдэммит, күүстээх үлэни үлэлээммит, хараҥа олох халбарыйан иннигэр ханна да бараммыт хара хааммыт тохторо син биир буолбаат диэн бу хоһоон суруйар. Аны туран бу туох да сүрдээх элбэх итинник туһааннаах хоһооннору суруйбута. Имэҥнээх санаанан, илбистээх ырыанан, ийэ сир үрдүнэн аан дойду баһынан, кытыастар хаанынан кырбаһар уотунан, кырыыстаах дойдуну кытыаста халатан, биитэр мин, биитэр эн биирдэспит кыайдын диэн, өрөгөй өлөссүү өһүөнү үрдээтин. Уруйдааҥ, уруйдааҥ, былааһа тэбиэккэ диэн. Бу маннык киһи этэ. Биитэр мин, биитэр эн диэн. Оннук хасса хабара суох киһи этэ. Ханнык да улахан тойон диэн олох чаҕыйан турбат киһи этэ, улуу убайбыт. Дьэ бу кини кута ити атын куттар кэлэннэр дьэти ырыы хоруттарар буоллахтарына, Манчаарыга киирэр буоллахтарына, бу билиҥҥи быыһык кэмҥэ улуу убайбыт анараа дойдуга таах мээнэ сыппата буолуо дии саныыбын. Билин биллэрин курдук ити улуу убайбыт Ойуунскай туруорбут былааһа, сэбиэскэй былааһа ууллубута. Билигин баайдар былаастара төннөн кэллэ. Үрүҥнэр кыайдылар. Ити баар чахчы. Сэбиэскэй былааһа эмиэ Ойуунскай олохтообута саха сиригэр. Дьэ кини ити 18 сыллаахха Рыдинскай этэрээтин 300 киһилээх этэрээтэ Соҕурууттан Иркутскайтан аҕалан сэбиэскэй былааһы олохтообута. Ол былааһ ууллан хаалла. Биллэн турар, улуу байбыт бу баайдар төннүбүттэрин олох өлөрдүү абааһы көрөр буолуохтаах уонна хайаан даҕаны кини биһиэхэ билигин дьайа турар буолуохтаах. Дьэ кини ханна дьайыан сөбүй? Ол ырыаһыттар ырыа суруттарар буоллахтарына, кини ханнык эрэ киһиэхэ киирэн баран, көҥүл батаһын өрө тутан туос сатыы Тэлиэскэлээх Москва диэки айаннатар буолуохтаах. Улуу Ойуунускай атынна хайдах да кыайан дьаһаммат дии саныыбын. Оннук киһи баар да. Оннук киһи баар. Кини аата Ойуун Һааска диэн. Айыын Һааска дииллэр. Бу киһи тыла-өһө, хабара, хасса суоҕа халлааны хамсатар киһи. Туос сатыы Москваҕа дьити былааһы уллара бара сатыыр киһи. Ити Улуу Ойуунскай кута киниэхэ киирбитэ туох даҕаны хаарбаҕа суох. Бу маннык кэмҥэ улуу убайбыт халлааҥҥа мээнэ сынньана сыппатах буолуохтаах. Сиргэ түһэн кимиэхэ эрэ киирэн итинник тылы-өһү этиттэрэн, баайдары өлөрдүү абааһы көрөн бу былааһы улларыахха диэн Киһитин аан дойдуга аатырта. Нью-Йорк Таймс кэлэн суруйда, BBC кэлэн киинэ уһулла. Саха омук баарын аан дойду барыта биллэ. Туох да бу киһибит тыла-өһө туох да сүрдээх, туохтан да куттаммат. Бу баайдар былаастарын өлөрдүү абааһы көрөр. Ити били Ойуунскай эппитин курдук биир-бииргэ, хаан-хааҥҥа харса-суох Санаабыт халлааны хамсатар диир киһи ыйдар. Ити улуу байбыт кута киирбитэ туох да хаарбаҕа суох. Мин олох хаарбахтаабаппын. Уонна идэлээх киһи буоларым быһыытынан итини мин көрөбүн. Дьэ уонна бу киһи аата даҕаны дьүөрэлиир. Ойуун Һааска диэн тылы Ойуунскай Ойуунскай диэн тылы кытта наһаа рифмалыыр. Биллэн турар, улуу бойбут Былатыан Ойуунускай дьэ рифманы баһылаабыт киһи буолуохтаах. Ол иһин дьэ мин кэлбиппин билиҥ диэн ити аатын инник ааты талларар. Ойуун Һааска диэн аатырар Ойуунускайбыт. Уонна бу киһи кэнээс кэлбит улуу киһибит кэлбитэ биллэн турар билэн көрөн кэлэр. Бу былаас уһаабата буолуо диэн кэлбит буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ баай дьадаҥы диэн хайдыһыы наһаа барда биһиэхэ күүскэ. Биллэн турар, ол туох да үчүгэйгэ тиэрдибэт, оннук революционнай ситуация үөскээн барыта уларыйан ыһыллан хаалан сөп. Бу улуу нуучча омуга 100 сыллааҕыта инник улахан улуу революцияны оҥорбут дьоннор бу баайдар былаастарын уһуннук тулуйуохтара диэн мин олох санаабаппын. Хаһан арылланнар ыһан кэбиһэллэрэ буолуо. Дьон ити улубайбыт киирэн дьэ билин үлэлии-хамсаа сылдьар быһыылаах, ол иһин бука диэн бу ойуун һааска киһини кытта олох этиһимэҥ диэн сүбэлиэм этэ. Улахан охсуулуоххут, улахан айдарыылаах киһи, киһи киирэ сылдьар. Дьэ биир эдьиийбит баһайын былырыын аайын дьэ бу ойуун һаасканы хомуруйан төбөтүнэн моһугар эриҥин диэн этэн-тыынан хаһыат бөҕөтүн бэчээттээбитэ. Ол түмүгэр билигин бэйэтэ улаханнык оҕустарда, эмтиир, арчылыыр, алгыстыыр кыаҕын барытын былдьатта. Туос аматыгар түстэ, боростуой дьахтар буолла. Мин идэлээх киһи буоламмын көрөбүн, урут бу дьахтар туох да сүрдээх элбэх уоттаах-күөстээх этэ. Уот бөҕө тумайар этэ, ии бөҕөтө баар этэ, билигин туга да хаалбатах. Ити биллэн турар бу улуу киһини хаҥарбытыттан ити тахсар. Ол иһин дьэ бука диэн бу маннык улахан айдыллаах киһини кытта эһи ииссимэҥ, этиһимэҥ, улахан иэстэбиллээх буолуо. Дьону бэйэҕит санаан толкуйдаан көрүҥ.